Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда райондин администрациядин актовый залда райондин образованидин управленидин кьилин пешекаррин ва образованидин учрежденийрин руководителрин семинар-совещание кьиле фена. Анал школайра кӀелзавай аялрин чирвилерин дережа хкажуниз, государстводин садра экзаменриз гьазурвилер акуниз талукь ва важиблу маса месэлайриз килигна. Кьуьд акъатзава, къе-пака гатфар алукьда. Гатфар лагьайтӀа, чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. Дагъустан Республикадин Минмеливедхоз федеральный карханадин подряддин махсус бригадади алай вахтунда хуьрерин зегьметчияр дигидай целди таъминарун патал къаналрал кӀвалахар тухузва. ИкӀ сайтда хабар гузвайвал, и йикъара Гуьлгвери вацӀай Аламишинский къаналдиз яд къачузвай чкадал дамба эцигунин кӀвалахар хъсан еришар аваз кьиле физва. Сайтда Вини СтӀалрин юкьван школадин спортдин залда школьникрин арада лишанар ягъунай райондин кӀвенкӀвечивал патал акъажунар кьиле фейидакайни хабар гузва. Лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз ва Ватан хуьзвайбурун йикъаз талукьарна культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Сулейман-Стальский райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, тухузвай мярекатрикай ва инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 11-лагьай нумра 20-лагьай февралдиз Кьасумхуьрел вири дуьньядин дидед чӀаларин йикъаз талукьарна лезги литературный чӀал арадал атунин ва вилик тухунин карда Етим Эминан ирсинин метлеблувал ва чӀалахъ галаз алакъалу месэлаяр темадай тухвай илимдинни тежрибадин конференциядикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. И тема давамарун яз газетда лезги чӀалан муаллим Куругъли Ферзалиеван Етим Эминан чӀалан девлетлувал амунмишун, кьил ганвай веревирдер, Вини СтӀалрин юкьван школада лезги чӀаланни литературадин тарсар гузвай муаллим Тамила Султангьамедовадикай, хуьруьн мухбир Замир Мегьамедова кхьенвай макъала, гьакӀни райондин шаирри дидед чӀал хуьникай рубрикадик кваз СтӀал Муслиматан, Хазран Кьасумован, Давид Шерифалиеван, Насир Агьмедован, Гуьлжагьан Мисрихановадин шиирарни ганва. Малум тирвал, алай йисуз лезги шииратдин бине кутурбурукай сад тир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда йисан сифтедилай гатӀунна махсус рубрика ачухнава. Адак кваз Етим Эминан уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай, адан ирс кӀватӀ хъувуникай материалар, рикӀел хкунар, литературадин эсерар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Эминан Билбил, Гачал гьейва, Нехирбан кьил алаз ганвай макъала итижлуди хьанва. Ана винидихъ тӀварар кьунвай шиирар гьикӀ арадал атанатӀа, тайин месэлаяр гъиз, гьакъикъат къалурнава. Абурай якъин жезвайвал, Етим Эминан халкьлувал эвелни-эвел поэзияда халкьдин гъазаблу дердер ва гъамар, ада гуьгьуьлар ва умудар дериндай гьахълу яз къалуруникай ибарат я. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован иштираквал аваз мукьвара райондин администрацияда кьиле фейи райондин активдин совещанидал сельсовет Касумкентский хуьруьн поселенидин администрацияди 2017-лагьай йисуз тухвай кӀвалахдин гьахъ-гьисабдихъ яб акална. Газетда кхьизвайвал, райондин руководстводи ва анал рахай жавабдар ксари поселенидин администрацияди тухвай кӀвалахдиз рази жедай къимет гана. Са тӀимил вахт вилик, санлай вири Россияда хьиз, чи райондани Афгъанистандай советрин кьушунар акъудайдалай инихъ 29 йис тамам хьун къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз районда кардик квай Афгъанистандин ветеранрин советди Вини СтӀалдал, Герейханован хуьре ва Эминхуьре Афгъанистанда телеф хьайи кьегьалар рикӀел хкуниз талукьарнавай митингар, гуьруьшар кьиле тухванай. Абурукайни Куьредин хабарар газетда гегьенш материалар ганва. Газетда мадни хабар гузвайвал, мукьвал йикъара Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецда Дагъустандин халкьарин кьуьлер ва манияр фестиваль, Аялрин сес, Куьредин билбилар лишандик кваз школьникрин арада конкурс кьиле фена. Анра тафаватлу хьайи коллективриз ва школьникриз дипломарни къиметлу пешкешар гана. Сулейман-Стальский райондин администрациядин къарарри, хуьрерин поселенийрин депутатрин собранийрин решенийри, райондин прокуратурада, сайтда хабар гузва, Чи ветеранар, Духтуррин меслятар, Чи районэгьлияр гьар сана рубрикайрик кваз ганвай материалрини Куьредин хабарар газетдин 11 лагьай нумрада еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин муьжуьд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъни мярекатрив, вакъиайрив ацӀанва. ИкӀ ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильев Къизлярдиз фена. Са жерге жавабдар къуллугъчиярни галаз ам Къизляр шегьердин, Къизляр ва Тарумовка районрин кьилерихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Россиядин Федерациядин Президентдин патав гвай граждан общество вилик тухунин ва инсандин ихтияррин рекьяй Советдин председатель Михаил Федотова Махачкъалада совещание кьиле тухвана. Анал республикада коррупциядиз акси михьун кьиле тухунин месэладиз килигна. Лезги газетдин и нумрада ганвай Кьиблепатан сергьятдин округда Дагъустан Республикадин кьилин патай ихтилат ганвай векил Энрик Селимович Муслимован интервью фикир желбдайди, итижлуди, хъсан рекъемар, мисалар авайди хьанва. Ана Кьиблепатан Дагъустандихъ авай мумкинвилерикай, республикадин асул яржарикай, экономика, яшайиш, культура вилик тухун патал везифайрикай, агьалийрик секинсизвал кутазвай месэлайрикай суьгьбетзава. И рекьерай Энрик Муслимова Сулейман-Стальский райондин уьмуьрдайни чешне къачуниз лайихлу мисалар гъанва. ИкӀ, республикадин яржарикай, брендрикай яз районда СтӀал Сулейманан музей ава. Районда са вахтара чи бубайрин гьар йикъан няметар тир суьрсет арадал хкизва. Алатай йисуз Сулейман-Стальский районда 1 миллиард манатдин инвестицияр кардик кутуна, ина вишералди гектарра интенсивный багълар кутуна, кӀвалахдин алава чкаяр арадал гъана, къейдзава Энрик Муслимова вичин интервьюда. И йикъара тӀвар-ван авай алим-арабист, лезгийрин дегь девиррин фарс, араб, туьрк чӀаларал кхьенвай ирсинин къайгъуда хьайи, несилрив чпикай са хабарни авачир надир ядигарар агакьарай Гъалиб Садикьидин 100 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада машгьур алимдин яратмишунрикай суьгьбетзава. Кьилди къачуртӀа, макъалада кхьизвайвал, Гъалиб Садикьиди гъилевай йисуз вичин 180 йисан юбилей къейдзавай Етим Эминан ирс кӀватӀ хъувун, къайдадиз хкун патал еке кӀвалах тухвана. И кар тестикьаруниз газетда Гъалиб Садикьидин архивдай къачуна вич къази тир йисара Етим Эмина кьеанрин ва бигеррин хуьрерин судьяйриз, Гьажи Исмаил эфенди ал-Ярагъидиз, гьакӀни дидедиз хайи стха Шагьламазаз кхьенвай кагъазарни ганва. Абурай аквазвайвал, Етим Эминан ирсини 19 ва 20 асиррин лезги вири шаиррин яратмишунрин ва гьакӀни лезги литературный чӀалан чӀуриз тежер бинеяр арадал гъана, гилани гъизва. Лезги газетдин кьуд ва вад лагьай чинар ватан хуьзвайбурун йикъаз талукьарна кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Ана кхьизвайвал, къадим Лезгистанди чи халкьдиз, уьлкведиз, дуьньядиз машгьур, лайихлу ксар вири девирра гана. Лайихлу ксарин арада вири уьмуьр ватан хуьруьз бахшнавай пешедин иесийри кьетӀен чка кьазва. И кар тестикьарун яз газетда лезги халкьдин арадай акъатай генералрикай, шикиларни галаз куьруь делилар ганва. Абурун арада чпин ери-бине Сулейман-Стальский райондай тир генералрикай, кьилди къачуртӀа, Сабир Кехлеровакай, Имам Яралиевакай, Гьажи Къурбан ва Мегьамед Гьанифа Шайдаеврикай, Тагьир Эминовакай, Михаил ва Сергей Меликоврикай, Азим Ярагьмедовакай, Энрик Муслимовакай кхьенвай куьруь макъалайрини тайин чка кьунва. Абурукай гьар сад фенвай рехъ, бегьем са девир, тарих, жегьилар ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишунин кӀвалахда хъсан чешне ва чешме я, кхьизва газетда. Лезги газетдин хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, гьакӀни Россиядин маса субъектра, къецепатан уьлквейра яшамиш жезвай лезгийрикай, абурун баркаллу крарикай хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Белоруссиядин меркез Минск шегьердин телевиденидин журналист яз кӀвалахзавай лезги руш Камила Шагьгьуьсейновадикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, 2005 лагьай йисуз Минскдин парламентарийдинни карчивилин институтдин журналистикадин факультет акьалтӀарай Камила алай вахтунда Белоруссияда машгьур журналистрикай сад я. Лезги хуьрер. Им багъри газетда алай йисан сифтедилай цӀийиз ачухнавай ва КӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз Лезгистандин къадим ва гилан хуьрерикай, абурун алатай девиррикай, хуьрерай акъатай машгьур инсанрикай кхьенвай макъалаяр гузва. И нумрада яшлу журналист ва муаллим Ишреф Жавадова Экуьн дагъдин этегдив гвай, гегьенш тӀулал бинеламиш хьанвай Докъузпара райондин Къалажухрин хуьруькай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, и хуьруьн бине тахминан 1450, 1470 лагьай йисара кутуна. Лагьана кӀанда, гьар гьафтеда 16 чин аваз республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетда» метлеблу материалар гзаф ава. Винидихъ чун рахайбурулай алава яз, ихьтинбурукай язавай Нариман Къарибова 100 йис тамам хьанвай Евгения Мезенцевадикай, жегьил журналист Лена Саидовади 1944 лагьай йисуз Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайи вичин чӀехи буба Мирзеабас Ибадуллаевакай, газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова СНГ-дин финансринни банкарин советдин генеральный директордин заместителвиле кӀвалахзавай Агьмед Къагьримановакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Соня Ибрагьимхалиловадин, Сейфудин Шагьпазован, Оксана Ферзелиевадин, Селимат Ашурагъаевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, куьруь хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.